Padre Guilhermino da Silva hateten, sarani sira hala'o Via Sacra iha Semana Paixão, atu la'o hamutuk ho Senhor dos Espaços. Sarani sira husi Sentru Pastorál 15, ne'ebé pertense ba Parókia Santo António Motael, hala'o Via Sacra iha Semana Paixão, atu la'o hamutuk ho Senhor dos Espaços, hodi hanoin hikas Jesus nia dalan krús husi Jerusalém ba Kalváriu. Pároku Parókia Motael, Padre Guilhermino da Silva esplika, Via Sacra hamutuk ho Senhor dos Espaços ne'e, Via Sacra ikus molok tama ba Sesta-feira Santa. Hodi hanoin fila fali tradisaun sira uluk nian. Wainhira sarani sira bá iha Jerusalém, sira la'o tuir Jesus nia dalan krús husi Jerusalém ba Kalváriu. I wainhira sira fila, liuliu iha Europa momentu ne'ebá, sira fila ba sira-nia fatin, sira hanoin ona oinsá sira bele halo estátua ida, hodi hanoin, hodi imajina Jesus nia viajen ida ho krús ne'e, husi Jerusalém ba to'o Kalváriu. Agora, prátika ida-ne'e, com certeza, ita iha Timor iha, iha parókia balu iha Dili laran ne'e, iha prátika Via Sacra ho Senhor dos Passos, hanesan parókia Balide, parókia Becora, no parókia Santo António Motael ida-ne'e, ne'ebé ohin sarani sira foin halo hotu Via Sacra iha semana ida-ne'e nian, iha Kuarezma ida-ne'e nia laran. Nune'e mós pároku Motael ne'e esplika, iha Sesta-feira Santa sei iha mós Via Sacra ne'ebé mai husi bairru, ne'ebé sei termina iha Parókia Motael, hamutuk ho Arsebispu Dom Virgílio Cardeal do Carmo da Silva SDB. Ha'u-nia lia-menon hanesan pároku ba ha'u-nia sarani sira iha Parókia Santo António Motael mak ida-ne'e. Ita hotu kuidadu ita-nia an, atu selebra ita-nia Semana Santa ida-ne'e ho didi'ak. Fokus ba ita ida-idak nia an, ba ita ida-idak nia frakeza, no ba ita ida-idak nia salvasaun. Ida-ne'e mak importante liu. Buka atu labele perturba vida espirituál, prátika espirituál, liuliu selebrasaun Semana Santa nian ne'e, ho hanoin sira, ho ideia sira, ho manobra sira ne'ebé bele interrompe vida espirituál, liuliu prátika espirituál iha Semana Santa ida-ne'e. Iha Via Sacra ne'e, kada sentru pastorál sira responsabiliza ba kada estasaun ne'ebé fahe ona ba sarani sira husi sentru pastorál sira, hodi halo prosisaun la'o hale'u área Parókia Motael nian. Ekipa kobertura, GMN.